A dyma ni nawr, Mari, Pencampwriaeth, enillydd Pencampwriaeth yma sy'n mynd i ennill cwpan y Frenhines yn y Defaid Penfrith Bryniau Cymru. Y foment fawr. O, ie, glei. Achos dwi ddim yn dod rownd yn ymwneud iawn i'r bryd yma, dwi e? Na, dwi ddim. Dim ysbrydol mawr, sy'n meddwl. Unwaith mewn bywyd fel arfer, byddwch chi'n gweld e, ynddo fe? Ie, ti'n iawn. Mae da ni, Dafad, 2 flwyddyn neu hun o Ynys Môn, o iddo Cennin a Aled Thomas, a wedyn mae da ni yr hwrdd 2 flwyddyn neu hun o eiddo Thomas Roberts a'r teulu yn Dimbych. Nara Mari, pwy fydd yn derbyn cwpan y Frenhines? Wel, fydden ni'n gweud y Ddafad, ond barn fi yw hwnna. Disclaimer! Ddim a Bryn ddim yn ei wneud, yn cwestiwn arall. Digon clir yma. Gewn ni weld. Wel, Fe'n eitha. mae'r ddau arbennig iawn o'r bryd yn dywe. Ydyn. Maen nhw ddoi yn edrych i gorau ar y teg. A 2 arddangosol sydd wedi bod wrth ers blynyddoedd maith. Ydyn. Mae'r hwrdd ar barf mowr ar ysgwrn yn sefyll y sgwar a'r Ddafad wedyn. War y teg, mae'r Ddafad wedi bod yn gweithio yn dwi, eleni, yn magu oen. Ydy, war y teg, mae'n edrych yn dda. A mae Bryn yn cosi ben. Drian a'r beirniad wedi i. Mae yna dipyn o densiwn i'w glywed nawr o amgylch, i'w deimlo o gwmpas y cylch. Pawb yn distewi, pawb yn eiddgar i weld pwy sy'n mynd i ennill y cwpan. Fe'n eitha. Yr Ibanau yn llaw y beirniad, Mari? Wel, chi'n gweld yr arddangosfer o tensiwn ar ei wyneb enw i ti. A'r glaw yn dechrau bwrw, am amseru. Pwy sy'n cael ei? Yr hwrdd i Ddimbych. Mae cwpan y Frenhines yn mynd eleni. Da iawn. Stephen yn arddangos dros Thomas y mab Roberts o Ddimbych. A Cennin a Aled Thomas yn ennill yr is Pencampwriaeth. Arbennig, Mari. Good job. Roet te, draw i weld y teulu o Ddimbych. Wel, Stephen. Hwn yn digwydd rhi aml nawr. I don't, did he? Save the best till last, yeah? Llong Fi wedi cael wythiadau. retirement, yn gofyn hynny. Nw'n i chi wedi cael sac. Achos oedd y mab yn dangos y drws nawr. A dewch chi mafyd, chwarae teg. Chi'n gweithio'n galed fel teulu. Da ni yn. Mae'r ddau yn ei allan bob nos. Fel arfer weekend, Steve sy'n mynd a fi sy'n trio blanhau tu. Ac yn fam gi. Yndyn, ers mis Hydref efo Mali bach a mae wedi dod lawr efo ni tro yma. Mae'n prawd iawn i chi gyd. Yndyn. Sio deimlad yw e i ennill cwpan y Frenhines? Dos am geiriau, yna we. Dos o ddim, yna we. Fantastic. Mewn oes, mae hwnna'n digwydd. Ia, o noes i, anyway. Ers faint chi wedi bod wrthi gyda'r bryd yma? Gob mawr, esbryd Thomas be oedd o. Mae'n 9 mlynedd yn oes. Ag yn 30 blynyddoedd cynt. So, da ni'n dal ati. Wel, llongfyrchiadau anferthol i chi. Mae wir yn glod i chi gyd. Llongfyrchiadau. Mwynhewch y dathlu heno. Classes da iawn yma. Edrychwch ar ôl y cwpa. Ia. Diolch yn fawr i chi.